Óil mase dua goré de burá maincór átot noforibólla bóli. Juwanor átot foillé óil mas dái dái goi fare. Masór bútore óil mas beci bol ola mas. Juwanottú bol asé hísabe íte éçamma gorí dóribo, óil mase sait mariyóne átottí dái dái goi faribo. Kintu burá manúic zibár dhuáñt bol nái, íbaye óil mas faiyé dé óile doro gorí dóribo né norom gorí dóribo? Gala sai oñl golai di dóribo. Hétolla óil mase hoódde, "Allah, añáre ekká burár átot nofélais." Íba galar bútottú oñl golai di dóribo, aññí hoóñjjom toóñjjom din nodhoraibo, íba burá óigiyoi hísabe. Íbattí toó añáre háibil de mone hoór hísabe mozbut gorí dóribo. Burá maincé óil mas dóijje fán, Allar dóraye beci sókto, norom noó. Motolob ki? Yián ki buzáito saiyé de Allaye hotá yián hoi? Allar dóra beci doro, eén hoi ki hoitó saiyé de añáráre? Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, monuicco zati zuún asé, Allah taala duniyair mazé banaiyóne di feçáiye de uddicco ziyán asé, uddicco yíanoré zodi uldhó dóile tuáñrallai dóra ziyán asé yían beci sókto óibo, kintu hoçé dóribo nohó. Allah hoódde, "Inna batsha rabbika lashadid." Inna hórfe taakid ainné cúrut. Cóndo sára geranthi diya hotá, tor Allar dóra ziyán asé yían beci doro. Taakid. Geranthi di hoódde. Cóndo nái yíanor, cók cúba nái. Allar dóra doro de yíanor. Kintu hoçé dóribo, hoóñtte dóribo, yían nohó. Buzón né de onora hotá? Bor gom nolager no? Allar dóra sókto, hoóñtte dóribo, hoçé dóribo, yían nohó. Fua uggúare zodi bicibbar din azoinna górot zai boiccót modorosattí ustade cúkkurbare azoinna nuaile tor obosta ki ói yían aññí nozaní. Eén hoiyé. Uzur areggúaye hoódde, cúkkurbar din azoinna modorosat aññí nogilé 10 bari mariyóm toré. Honnán doro? Kiyó nozaní hoiyé de yían doro na, náki 10 bari maijjóm hoiyé de yían doro? Yían doro náki? 10 bari dóra. Íte hoódde añár fit yían to bazi áñtir fit fana asé, 10 bari áñtir gat façar ocúd ói giyói. 10 bari háile háiyum de cúkkurbare nuaiccú. Aññí balu háli zaiyum boi bol kélaibállai. Cónibare fózorot aiccóm de bari doccúa dile dibo diri. Mogor zibá kiyó hoói nofari eén hoiyé, yián sókto. Óito fare hárec gorí dibo. Óito fare te tar boardingor bát bon gorí dibo. Óito fare zagir loi felibo. Óito fare ítar 100 bari maribo. Óito fare ítar kitab loi felibo. Óito fare ítar ustad naraz ói sóbok zeéngorí fora fare eéngorí noforáibo. Yián mela. Kiyó hoói nofari hoiyé de yián mela hotá, 10 bari hoiyé de yián dóra hotá. Yíayo Allah Rabbul Izzote Kurane Pakor mazé formadde, ó duniyair monuicco zati ól, "Inna batsha rabbika lashadid." Tor Allar dóra beci sókto, kintu hoçé dóriyum, hotúnot dóriyum, keéngorí dóriyum, hotá yián zette boyan nogoré, yián eri diya hotá. Óito fare Allah duniyait dóribo, duniyair mazé azab dibo, ki azab de hoói nofare. Óito fare Allah koborot dóribo, hon dóranot dóra dóre hoói nofare. Óito fare hácorot dóribo, hon dóranot dóra dóre hoói nofare. Óito fare toré abadul abad jahannamor giros banaibo, hínti ar no nelaibo. Hotá kothin ibá. E duniyair musolmanor maiyamorot ól, Allah Rabbul Izzote duniyair mazé insán zati banaiyé de, musolmanor maiyamorot zuún asé, uúnore nirdicto gorí ude ebadotolla banaiyé de noó, ude musolmanore banaiyé de noó, fura insán zatire Allah ebadotolla banaiyé de. Allah Kurane Pakor ayator mazé hoódde, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Eçé eén no hoóde Allaye, "Khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aññí banaiyí de jinnat edde insánore añár ebadotollá, eén no hoó. Ki hoiyé de? No banái aññí jinnat edde insánore, kintu banaiyí de ebadotollá. Ayator torjuma, aññí insánore Ar jinnatore añár ebadot goríbolla banaiyí de, en nohói hotáre hol gorí hoiyé. Ki hoiyé? Aññí insán edde jinnatore no banai, kintu banaiyí kiyór uddecco loi? Ebadotor uddecco loi. Motolob ki? Uibá no uzu accíl, "Khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aññí jinnat edde insánore, "Khalaqtul jinna wal insa liya'budun", añár ebadotolla banaiyí de. Fúrai gil goi hotá, uzu. Beha gorí ká hoiló, no banai, abar banaiyí, añár ebadot goríbolla, e dún lambar motolob ki? Eçé mani asé. Musolmanor kolima honnúa? Ehón foillá de no beggúne? La ilaha illallah. Mani ki? Kolmar mani no zanile musolman no manúic íba. Yián esposto bábe hotá, eé? Illa niki? La mani ki? Noó. La mani noó. Ilaha mani Allah, zibáre fuza zaári. Bañçi gorí hoiddé ri Allah, Allah noó. Illallah. Kintu Allah ói. Yá goillá de torjuma óiye no onora. Allaré bade kiyóre ebadot gorónor layek nái hoiyó de. Allah to en no hoór. La ilaha illallah. Allah noó, kintu Allah ói. En ana torjuma. Motolob ki? Ekkán grammar asé Arobi. Foittó fonnát, Barmisot, Ingrazit, Banglat, hár lainor mazé ze honó kitabot zaiyóne hodin grammar táke, kanun táke, kaida kulliya, kaida juzuiya, héndilla hodin cis táke. Arobi grammar hísafe e la ilaha illallah zibá hoór, agottí mabudor nofi gorí féille Allah noó, en mani hasoror faida dibolla fisottí zai hoódde hotá yían. Hasor mani cúde yían, añárar bacát uggúa en no hoó, bazarot zabi né zaiyum, úde tui zabi de né? Náki aró hon zaibo? Noó, noó, úde aññí zaiyum de. Yían mani ar kiyá no zaibo, mattor aññí. Yíanor mana no né? Kiyá no zaibo, ar eçé honikka córik nái zaan mazé, úde aññí así de zaiyum de. Yían yó la ilaha illallah mani la ma'buda bihaqqin illallah. Hók mabud, hók etebare fuza za de honó kiyá nái duniyair bukkor uore, akérator mazé, duniyair mazé, jonnotot, jahannamot, meçir bútore, asmanor uore, hók mabud honó kiyá nái, honó kiyá nái. La ilaha, honó hók mabud nái, sáf gorí keliyar zari féille. Biz dán loitá de decót monot asé né? Yar gúne no zanile no zanibó deri, biz dán tiz dán keéngorí lode, bura buriye no zano. Biz dán loibar cómot de dánor boiça zibá aiccé, íbaré cúndor gorí zari one, fuñsi añsi féli one, guwot di lifi, eéngorí loitá de né náki goto bosór loila de, tuñcta cúnor uore ar hodún oittá de. Keéngorí erito? Sáf gorí foriskar gorí baade abar eçé guwot di lifi félito, ossó boiyar goríbo buli. Fore ki loito de eçé? Biz dán loito de. Age aiccíl de ínoré ki gorí féille? Sáf gorí féille. Yían yó la ilaha, honó mabud nái, honó mabud nái. Sáf gorí, keliyar gorí, sofai gorí baade illallah. Kintu honnúa asé de mabud? Allah ekzon, ar kiyá nái. Foriskar gorí féille de, hasor. Yían yó Allah hoódde, aññí zodi foilla cúrot de, insán edde jinnatore aññí ebadotolla banaiyí de, en dóile cóndo aito eçé, óito fare tóile aró kiyáre gorí fare ebadot. Allaré baade aró kiyáre gorí faribó balla. En ekkán cóndo aibó buli Allah hoódde na, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." No banai aññí honikkáre, motolob, oinno honikkáre fuzibálla banaiyí de no, ekmattro aññí Robbul Alaminore fuzibálla banaiyí de no na. Tóile insán bananor uddecco haré fuzon? Allaré fuzon. Allaré fuzon mani zeéngorí fuza gorér, éngorí fuzon. Ze dóronor Allaré sina forer, hé dóronor forisoi loi Allar bondogi goríbolla Allah haré banaiyé? Monuicco zatire banaiyé. Héçe insánor bútore musolman no óiyo de. Al insánot alif lam asé de, alif lam ibáye fura insánoré cámil goré. Ín foróiya óle, Grammar ín buzíbo, alem ulama forinna fuain asé de ítara. Fura insán, eçe sak, samma, mog, murum, ari, borgua, dhum, mucrik, kafer, zedún asé beggún golaiyé eçe. Tóile sompurno monuicco zati edde insán zatire añí Robbul Alaminor ebadotolla banaiyí. Ar kiyáre bondogi goríbolla banaiyí de noó. En dóile banonor uddicco Allaré fuza gorón. Monuicco zati edde jinnanor banonor illot óilde Allar ebadot gorón. E duniyair insán zati ól, Allah ziyánolla añí onore banaiyí yían zodi nogoré dóile, monot rakís, inna batsha rabbika lashadid. Allar dóra beci sokto. Bafe hoódde fuaré fozoror córe kailla báttun loi za sai fut. Fozoror córe báttun loi né, tobadda duanot giyói. Ekka toratori ítalla nasta loi za. Íte nasta loi za fán gorí un loi, ekkubare gram but kelaite goillé de zuhurot to toddo no za. Baf duanot zai sadde, uite uaicca. Yá ki eçé gura utiya nuaiyé bár loi, tolla nasta loi, hodo nuaiyé ba. Guccá ekka ekka uçíbo né beci uçíbo bafottí? Beci no uçíbo fuaibállai? Híte fozoror córe tolla nasta loi no aillé de. Keén aijjó duanot nuaiyé, saát óilo ítare. Ocánti aiccé de uá. Fua uçé uaicca. Beggúnollai góror femili thíyallai íte duk gorér. Ebela ítare thaimor uore báttun no dile. E duniyair insánor maiya morot ól. Femili thíyallai duk goré de fuaibállai thaimor uore nasta no niza dóile, cúddor fuallai baf naraz dóile. Ze Allah Robbul Alamine asman banaiyé, zobin banaiyé, duniyai banaiyé, ahérat banaiyé, abar somosto mokhlukator rizik dedde zate pak íba, híbar zodi bondogi no gorot dóile, ziyánolla banaiyé yían no gorot dóile, ziyán goittó hoiyé yían no gorot dóile, Allah ekka naraz óibo né bec naraz óibo? Beci naraz no óibo né? Hétolla Allah hoódde, "Inna batsha rabbika lashadid." Goittó banaiyé de yían no gorot dóile monot rakís añár dóra beci sokto. Ki goríba de sokto ói? Ki goríbo no hoó? Dóra sokto yían hoódde. Tóile ki goríbo yían Allah bade ar kiyá no zane. Allah taala Kuran pakor maze kafer, mucrik ól, zalem ól, naforman ól, gunágar ólor hotár maze zai akérottí Allah taala bout dhoilla gorí hotá hoiyé. Azabun muhin, azabun alim. Hoódde ítalla beci doro azab, beci beizzotir azab, rijzun alim. Éilla éilla cóbdo ól hoiyé Allah taala. Kintu ibár maze endilla uggwá cóbdo bebohár no goré. Dóra dóro en hoiyé de. Dóra dóro mani Allar azab beci sokto. Allah tuáñre dóri jahannamor fuan maze mela dileo fare. Kuran pakor ayatot asé, baaz maincóre Allah taala fíristare oçal goríbo de, señsai señsai loi zai jahannamot félai de. Ar baaz maincór sombonde Allah oçal goríbo de, hoóde ítare añçuwe señsura señsura loi zai jahannamor hañsattí félai de. Ar baaz maincór sombonde oçal goríbo de, hoóde ítare dheñe holle decot maze faní tuli dá duwa kétit, hé doranor gorí jahannamor fuan maze mela de. Ek ek maincór ek ek dhoilla azab goríbo Allah Rabbul Izzote. Hétolla inna batsha rabbika lashadid. Allar azab beci sokto, Allar azab beci kothin. Abe bela saite óile, añí onore Allah ziyánolla banaili yían no gorídde óile, añáre keéngorí dibo? Azab ki duniyait de, náki koborot de, hácorot de, fulseratot de, jahannamot de, hotúnot de, yían zodi hoi no faridde óile, ziyánolla banaiyé yían ekká goille gom no óibo? Gom óibo né? Mor muhtaram dosto ar buzurgo, insán ólor hedayotollai Allah Robbul Izzote thaime thaime 1 lak ba 2,24,000 nobi rosul duniyar maze mobus goijje. Hér bútore ebbere last nobi añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Honó uggwá manúic honó nobiyo lok no fa, rosulo lok no fa, mouloiyo lok no fa, amir sábo lok no fa, Allah uggwá asé, e hotán hoiya honó manúic lok no fa. Kintu manúiccúa akol buddí giyan ola manúic. Bát háile fet bóre de yían zane, beli uçíle foór de yían zane, rait óile san ule de yían zane, rait óile añdár ói zagói de yíano zane. Íbare fot bái añçi boccót keñça dile, eçe théng dile fúçibo de yían sine, akol giyan ola manúic. Kintu íbaye ki lok no fa? Honó nobi rosul, honó alem ulama, honó buzurgane din, honó gom hotá hoó de, bála hotá hoó de, Allah asé de, endilla honó uggwá manúic íbare buzóiya lok no fa. Ei hísafe híba Allar ebadot no goré, híba iman no ane, manúic jahannamot zaibo né náki no zaibo? Onorá hotán buzí faijjó né? Yáto onorá añáráre beggúne alem ulama ókkole thaime thaime mosóidot ek eza foittó din uggwá uggwá hádis óileó fori fori fúnar mosóidot. Héndilla ek eza sábabik waz duwal gorér, beggúne buzár, Allah asé, Allah kiyólla banaiyé en hoór. Ibáye kiccú no zane. Ín no fúnoddo, kintu ki ki accíl? Giyan accíl, akól accíl manúic íba. Mori giyé manúic íba iman no ane, híba jonnotot zaibo né jahannamot zaibo, íbar uore azab óibo né no óibo? Keén hoó? Ji? Manúic íba jahannami. Iman no ane de tollá. Imanor mani biccác. Iman mani ki? Mogor tin forkare biccác. Biccácor mazé hoán ciz laibo? Imanor mazé tinnán, ekkán dile biccác, abar dile biccác goijjé de yíanoré zubane hoó, abar zubane hoódde yíanoré haze harbare gorí dahá. Ekrar bil lesan, tosdike bil janan, amole bil arkan, tinnán hamoré bunda bañdíye bunda hoóde iman. Tóile manúic ibáre honikka hoóiya búloiya no accíl hísabe iman zette no ane, biccác zette no goré, ibá jahannamot hon hísabe zaibo? Allah hoódde, kiyáre no lagibo ibátti, añár uore biccác anite. Kurane Pakor ayator mazé formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Aññí ze manúic ibáre ekkán akóle solim, giyan buddí dilam. E giyan buddí yián loiyéne duniyair mazé manúic ibáye bel uçédde dekíle, san ulédde dekíle, raitódde dekíle, dinódde dekíle, duniyair zaga zobin dekíle, gas gosala dekíle, bañc dekíle, tara dekíle, asman dekíle, duniyair goru sóol dekíle, duniyair naz nemot ól dekíle, duniyair sompunno kainator ciz bekkín sóke dekónor baade manúic ibáye zetin banoiya uggúa asé de hotár biccác no goré, manúic ibá dile dile biccác gorí zubane ekrar no goré, amolot ani no dahá, manúic ibá imandar no ói de etollá ibáre jahannamot diya zaibo. Hoçé diya zaibo ibáre? Jahannamot diya zaibo. Kiyá? Híbar giyan ziyán accíl yián, híbaye Allah banaiyé de cizin saiyóne Allar uore iman no ane de etollá. Tóile ebela aiyó, añára onora bekkíccu no zaníri, kintu bel uçédde dekíttó, raitódde dekíttó, iín dekíle ekkán buzá foribó de, ze honó ekkán ciz dekíle yíanor banoiya uggúa táke. Hoór, sílai ene kurta, jubba gaat dir, longi findir, gonzi gaat dir, thufi matát dir. Iín dekíle mottor thufi banoiya uggúa asé, kurtar hoór, jubbar hoór banoiya mel asé, fektori asé, eçé kumpani asé, longi banoiya asé. En hámaka uggúa biccác nái? E duniyair musolmanor maiya morot ól, somosto jinis beggínor mazé tor akol buddí giyan estemal gorí farilí, Allar banaiya ciz saiyóne Allah asé de hotá kén biccác gorí no farilí yá? En kén yián biccác ani no farilí? No anodde etollá tore jahannamot diyum de. En hoi akol buddí giyan ola maincóre hoçé dibo Allah? Jahannamot dibo. Hé duniyair musolmanor maiya morot ól, hétollá akol buddí giyan yiánore estemal goitté age dile biccác gora foribo. Honó maincótti dilor mazé biccác asé, zubane yó ekrar goijjé, kintu manúic íba biccác edde ekrar mozin ham no goré, manúic íba musolman óibo né? No óibo. Allah asé hoó, asman zobin Allah banaiyé en hoó, taró Allah banaiyé, añáro Allah banaiyé hoó, yián zubano hoó, diloto biccác asé, mogor Allah añáro banaiyé, toró banaiyé, asmano banaiyé, zobino banaiyé, en dóile añáre kiyólla banaiyé, yián zodi no gorí dóile, íbare musolman hoó no zaibo. Kiyá? Mutolok zubane ekrar gorónor zoriya, dilor biccásor zoriya manúic ólore imandar hoó no za. Hone hoór yián? Allah Kurane Pakot húde boyan gorér. Allah hoódde, "ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله." E añár Habib Muhammod, Mokkar kafer mucrikottú zodi tuñí fusár goródde óile, asman hone banaiyé, zobin hone banaiyé, ó kafer mucrik ókkol ekká hoó sena. Eén hoi zodi tuñí fusár goródde óile, ليقولن الله. Cúruttú eggúa ainné lam, oçá hottú nune taakid. Dui taakidor mazé, dui gerandir mazé يقول. Allah hoódde, geranti diya háñti háñti Mokkar zobinor kafer mucrik ókkole hoibó de, asman banaiyó Allah, zobin banaiyó Allah, añáre banaiyó Allah, toré banaiyó Allah, somosto kainat beggín Allah banaiyé de no na? Hone hoibó de Allah banaiyé buli? Hone hoibó de? Kafere. Hone hoódde? Allah hoódde. Hámaka hámaka hoibó kafere Allah banaiyé buli. Toó hoódde kafer. Ítara zubane hoódde Allah banaiyé buli, Allar zubane hoódde toóun kafer. Kiyá? Zubane hoóar zoriya, dilor biccásor zoriya manúic musolman hoó no za. Zetún foijjonto zubanor biccác, zubanor hotá de dilor biccásore amolot gorí no dahá. Biccác gorédde yíanoré eçé gorí no daháile yían luwa no za hotá. Bou uggúa sar, ebbe dui sair gór baade gorí kemfottó gór bazaiya bazaiya. Kintu bouwóttu etobor zuit no lá zamai. Ma bafe dibo hór hísabe, maiyafuain ekká córmi di hísabe nizam mari táke. Ói no ói kiccú no hoó. Dui sair mac ói giyé zura gatá goijjé de. Ite honódin kiccú no di feçá. Bouwe zamaittú ador asé de yían buzíbo né? No mate. Buzíbo né? Aijja dui sair mac ói gel goi, añár ítalla zodi te eéñte gom no lage añáttu ítare. Aró zodi te kessú no di feçá dóile, íta baade añár zibon cánti goríbo né ar. Kintu ítar dilor mazé ador furaiya, íte córmi di feçá no faredde. Ma bafe hoibó buli, honikka dóribo buli, óre uccí aib dóribo buli di feçá no faredde. Ítar dilor muhábbotor zoriya ítar muhábbot zaher no óibo. Fote gaçe saár duanor mazé ek na uccí lok faile, óre uccí lok faile, hála-háli lok faile, ador asé hoile, zubane hoile luwa no zaibo. Kiyá? Ítar amolor zoriya ítar dilor ador no dahádde tolla. Ei musolmanor maiya morot, juwan ar murobbi hozorot ól, Allah asé hoi zubane ekrar goríle, dile biccác goríle hoó zaito no, tuáñr yían luwa zaito no. Zetún foijjonto Allah Rabbul Izzote añí onore ziyánolla banaiyé yían amolot mazé gorí no dahái. Ziyánolla banaiyé yían zetún gorí no dahái, etún hoó zaito no. Manúic uggúa musolman, fañs ottó nuwás foitto mosídot no aiyé. Manúic uggúa musolman, juá foitto mosídot no aiyé. Manúic uggúa musolman, honódin Kuran no foré. Manúic uggúa musolman, honódin zikir no goré. Híba bóle musolman, éte nam di boi táke. Musolman hoó zaibo né? No zaibo. Kiyá? Íbar dilor biccác zubanor hotá yó de luwa no za. Musolman dóile mosídot aá foribó nomás foribálla, musolman dóile jumat aá foribó, musolman dóile tor gar azaye juwarettí musolmani dahá no foribó na. Yáte kissú dahá no za. Hon hísabor musolman hoiyóm tore? E duniyair musolmanor maiya morot ól, hétolla Allah hoódde, añí ziyánolla banaiyí, zodi ham yían no gorós dóile monot rakís, إن بطش ربك لشديد. Allar dóra beci sokto. Kintu hoódde huzur, eéñte musolman hoi nam de añár góror dháke uggúa asé de bazi, azan dile honódin ítar mobail bon no goré. Bolu filim saá de, aró eéñte no saá, soón diyóne maincóre fúno fan gorí, mosídor meérab loi bazáiya gorá baze, raite dine engán tal bazana nas gan, iín hon hísabor musolman huzur? Íte eéngorí obuide haz gorédde, Allar azab kán uaiyér ítar uore. Allar dóra eéngorí sokto hoór, dóro hoór, ebbe eéngorí ká dhil di raikké, ítare eri di raikké Allaye. Kurane Pakor ayator mazé Allah formar. Allah hoódde, añí zodi saitam, añár naformani gorédde manúic únore, asman ekkán báñgi one, te ítar dañrar uottí félai ítare meçit gólai félai faittám. Farito né no farito Allaye? Kintu no félar. Kiyá? Hoódde añár ekkán hotá faisala goijjá asé. Yían óilde ki? Duniya yíanor mazé maincé suwab goríle añí joza yían di no feliyóm. Guná goríle yíanor sáza ítare duniyair mazé di no feliyóm. Beggúnoré kiyáre ibrotolla dahá, sáza goríyone. Kintu Allar hotá faisala de, اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. Duniya yían Bála bura zeén goríba goró goi, tuáñre eçé gorór kán óibo, no gorór kán óibo. Kintu háliya beinna kiyamotor maçot gile tuñí guná goijjó de manúic abar Allaré dorhasto goríba, "Ó Allah, añáre ekká duniyait di feças na, ربنا فارجعنا نعمل صالحا. Ó Allah, añáre ekká duniyait di feças na, aññí ek eza sóab gorí gorí aitam." Eén hoibá, kintu hoçé no di feçaibo? Duniyait no di feçaibo. Eçé ki goríbo de? Duniyair mazé bála goilló, bura goilló, eçé zoza saza nái. Akérotor fistát gile tuñí bála ham goríballá, guná goríballá suzuk nái. Duniyait bála bura goijjó de inor tuáñre zoza saza dibo. Yián óilde Allar fáisala kanun. Allah hoódde añáre zette ekkán kanun aññí fáisala gorí fellí, yían ehón aññí báñgi feli farir né? Eçé íte engorí mosóidor meérafor gurar mazé thaibbar bóli, íte bollu filim salar bóli, aññí ítare eñta azab dile, añár fáisala goijjé gán hotá abar aññí báñgi far noóibo né? Hétolla no báñgedde kanun, ar noóile dekíta. Zeilla Lut alaihissalamor koumoré héñte meçi sai engorí goríyone, uñth goríyone azab dil, héndilla azab añárar Ruáingga koumoré dito Allah. Lut alaihissalamor koume Allar naformani goijjíl de, ítararé ekkubare engorí uñth gorí diyé de meçi, ekkubare zobin só, uoror gán tolottí. Añáráre engorí dito. Añára Lut alaihissalamor koumottú bare Ruáinggar koum ún bura. Kiyá? Hóde huzur, añára mozolum no né, añára muhájer no né? Híjorot goillé fura guná maf ói zagói. Mozolum hóde íbar dua Allah taala de asé, bela hé zabe asmanor mazé tulí fele bóli hoó. Añára kán abar engorí azab dito hoór né? Añára nam ki mozolum hé, kam ki zalem. Namor mozolum, kintu hazor belat gile zalem. Keén zalem? Hazor belat gile hoilla zalem. Allah Kurane Pakor ayator mazé formadde, "ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه." Ze honó maincé córiyotor címa théle, يتعد حدود الله. يتعد حدود الله r maána, hudud mani boudhar. Taaddi mani thelon, boudhar thelon, címa thelon. Címa thelon mani Allah hoódde musolmanor morotfua begana maiyafua no saic. E musolmanor maiyafua begana morotfua no saic. E musolmanor morotfua tui najayez hamor ikká lipto no óis. E musolmanor maiyafua tui forda sára no solis. Córiyotor zedún ham asé, beggúnor mazé ekkán ekkán címa diyé. Címa sára córiyot nái. Eri diya noó córiyot, íba hódbondi goijjá córiyot. Mesalor toror uore uzu bana de eçé, át dúwonnán foros. Uzur mazé foros kouwán? Eçé bútore muk dúwa, ki dúwa? Arekkán ki dúwa? Muk dúwa baade át dúwan foros. Át hoddúr ore hoó? Eddúr no né? Yián lóti noó ar? Eddúr, yián no tákile, yián tákile, ítatte át asé hoó né ki? Ki hoó? Tuñçaiya? Ar sira? No hoó? Sira kahór? Át asé de no né yián? Tóile yián guñçare ki hoó? Át hoó. Tóile uzur mazé foros át dúwon né náki eçé arekkán ki lagaiya asé? Behani ki hotá? Át hoddúr dúwon? Lagaiya asé né ekkán? Át dúwon foros né náki kinkuni foijjonto át dúwon foros de? Kinkuni só át dúwon foros de. Át dúwon ki de noó? Át dúwon foros hoilé kinkuni só dúwa foribó, eçé boñlor tol foijjonto dúwa foribó. Tóile honó maincé hoódde, hoódde bazi, uzu banonnan súab. Hádis córifor mazé asé, uzur tara geza hoóde fúni. Uzu banaiyé de, e uzur azain, mesal muk, át, théng, matá, kiyamotor maçor mazé zolzolaibó. Hádis córifor mazé uzur tara geza hoóde no fúno? E hísafe añáttu boñlor tolfán zolzolaibólla áte dud dúiyo ai. Uzu banailé súab né guná? Guná zori zagói hoiyé de no né? وحطت به خطاياه, en hoiyé de no né? Hádis córifor mazé kecór tolottú guná zori zagói, en hoódde uzu banailé. E hísafe boñlor tol foijjonto guná zori zagói fán, át boñlor tol foijjonto dúiyum en hoi, ekká kuruta bori boñlor tol foijjonto dúiye. Címa asé né théilla? Keén óibo? Uzu banaiyé de súabolla, súab óibo né guná óibo? Esraf. إن الله لا يحب المسرفين. Allah Kuran Córifor mazé hoódde, aññí endilla behar ham goré de ítar ador no gorí, doya no gorí. Tóile fottí hamot ki asé? Címa asé córiyotot. Hár Tuáñr hamor mazé címa asé. Héndilla maiyafuain fordar sáñte táa fore, thík asé. Kintu tuáñr góror mazé manúic uggúa bicí dorhari ham loi giyé. Ítarar mazé baf mori giyé, sasa mori giyé, zeça mori giyé, fóra nái, tuáñttú ekkán fóra asé, fóra an kúzite giyé. Ítarar góror mazé hakkú nái, hakkúni asé dé. Ó zeçai, fóra an do na, en hoiyé. Ó mare, forda goittó hoiyé dé no né, aññí kene matiyum, nizam mari góror kunot boi táikke fóra an no de, sóab óibo né guná óibo? Kiyá? Forda goittó hoiyé dé no né? Címa asé eçé fordar. Fottí hamor mazé ki asé? Córiyotor címa asé. Allah hoódde, "ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه." Ze honó maincé córiyotor címa théle diyé dé yíanoré tejawuz goré, manúic íte nizoré nize zulum goijjé, arekzonor hóti óiye dé no. فقد ظلم نفسه. Zolama diyóne bat no goré, Allah eçé hoódde nafsuhu uggúa barai diyé. Taré de ki goijjé? Hóti goijjé. Soó sai ebela, ze honó musolmanor maiya morot córiyotor hududor bútore táki zibon haçainné náki córiyotor címa thélir. Fottí hamor mazé soó, ziyót zaiba soó, córiyotor címa thélir né no thélir zargánte buzor. Ar zonottú hoó no foribó bela. Tóile córiyotor címa thélir dóile Allah hoódde íte ítar nofsóre zulum goijjé mani íte zalem. Tóile aññí one namor belat mazé mozolum, hamor belat gile zalem. E musolmanor maiya morot ól, nizore nize zulum gorí dé Allah dua kobul goríbo né hoó zai? Goríbo né? No goríbo. Kintu ín hotá añárattú buzonor no. Kiyá? Añárar akole hotá ínoré thani no fare. Allar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى خلق الملائكة وركب فيهم العقل وخلق البهائم وركب فيهم الشهوة. Tin kisimma cizor hotá hoiyé hádis ibár mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ek nomborot hoódde Allah taala fíristare banaiyé. Fíristare ki di banaiyé? Ki di? Tale salamotor de asé balla. Nur di banaiyé. Fírista ki di banaiyé de? Nur di banaiyé mani dahá no za añárar sóge. Añárar sóge no dekí fírista. Kintu jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Jibrail Amine wohí loi accíl de eçé, ebbe poyamborore imoti goijjé, Rosule dekkí. Añárar sóke íne dahá no za. Eéñte maincé uggúa hoó, hoódde fólanar fua uwá bazi, laa ilaaha illallah, héndilla fuaindóre zamai banon. Enkén fíristar dhoil fua. Hoó na? Fírista hone dekkíla de, fíristar dhoil fua hoódde. Fíristar taarif fúni, hé taarif yían fua ibár fiçór mazé lagaiyé de uwá. Yían mani fíristaye honódin guná hata no goré. لا يعصون ما أمرهم. Allah taráre ziyán ordar goré fíristaré yían goré de, honódin naformani no goré. Fua ibáye honódin éilla Allar naformani no goré de, fíristar dhoil fua hoódde. Tóile Allah fíristaré bananor fore وركب فيهم العقل, fíristar bútore Allah Rabbul Izzote akol dhukai diyé. Ar Allar naformani no goré. Allah ziyán goittó hoiyé yían goré de. Hodún banaiyé fírista, gona asé né? Nái. Kintu ete dhoóñr dhoóñr sairgúa fírista asé, en hoi zane de beggúne, fírista gona nái. Ogona, ogona hodún? Hodún saiba no gona? Baitul Mamur hoi en ekkán mosóit asé. Hoçé? Hoçé yían? Mokka Córifot? Ho asmanor uore? Eçé laman mazé yíanor uzu uzu ki asé? Eé? Lamat ekkán nái mosóit? Yíanor uzu uzu uore Baitul Mamur ziyán asé, hé Baitul Mamur yíanor mazé bóle endilla nomás fori de añára onora ya, jamaátor sáñte azan dile ya, hé doranor fírista ókkole ebadot gorér de, eéñte ek kataror mazé 50,000. Ebbar zuúne ebadot goijjé Baitul Mamuror mosóidot, kiyamot aiyé foijjonto úne abar siriyal no faibo ebadot goríbolla, eçé ar hodúne goríbo de. Hodún banaiyé fán lage fírista, goni faribá na? Zibá ebbar fori félaiyé nomás eçé Baitul Mamuror mosóidor mazé, híba kiyamot aiyé foijjonto arekbar foribálla ki no faibo? Siriyal no faibo, cúzuk no faibo. Hé duún fírista, e fírista un Allah Rabbul Izzote bananor fore وركب فيهم العقل, tarár bútore ki diyé? Akol diyé. Allah ziyán hoó yían goré. Kiyamot aiyé foijjonto rukut táite óide féresta ún rukut tái zaiboi, sóidat giyé de féresta ún kiyamot aiyé foijjonto sóidat, tiyai táikke de féresta ún kiyamot aiyé foijjonto sóidat, arcó tuli táikke de féresta ún kiyamot aiyé foijjonto arcó tulat tákibo. Eçé ítarattú ar honó guná tuná intin kissú no siní ítara. Yí ek kisim. Ditiyo nomborot zai, وخلق البهائم, sair thénga januar banaiyé Allah taala. Sair thénga januar hoilé sinó to? Eçé goru, moóis ziín añára dekíra, héndilla januar ól banaiyé Allaye. Januar banai, وركب فيهم الشهوة, januar iínor bútore Allah Rabbul Izzote cáhawat golai diyé. Akól no de. Goruttú akól asé né? Hó, keén akól asé né? Huzur, añáttu biri accíl de bale, añçta mari beccót. Intú kuna firi beccót mazé bobbo huá no foitto to. Keén akól nái? Eilla hodún nái goru. Alsóttu dóri kuaicó goi de kunariyót gile, kunaká haçor huá no foré, ebbe hañsar loi zagói añçtáre. Íba akól no. Íba hís. Luçat táile dud goru, les musorile uçí zagói. Íba akól asé de nái, duk faiyum de uçí zargói de. Enne? Noó. Íbare hoó de hísor maadda, akolor maadda noó. Allah taala januar ól banai bade ér bútore akól no de, ítarare cáhawat golai diyé. Cáhawat hoó de yián, mone hoó de en gorón. Hétolla aimlo goijjó, gai goruwe doóñra zaiba óile abar maar fúañti ódo de duñri fare. Ki nái de? Akól nái de. Ítarattú akól nái. Howá faila banaiyé de za. Féresta ar januar banaiyé, bahaim banaiyé, sair thénga januar. Titiyo nomboror mazé zai, وخلق آدم, Allah Rabbul Izzote Adom alaihissalamore banaiyé. Adom alaihissalam óile honnúa? Añárar baf zibá asé íbare. Ebbe cúrur zibá banaiyé asé, Adomor nosól zibáttu aiccé, Adomor muláciyór zibá, insánor muláciyór zibá asé bóilde Adom alaihissalam. Adom alaihissalamore banaiyé. Bananor fore Allah ki goijjé só eçé? وركب فيهم العقل والشهوة. Féresta bútore diyé de akól yián aníyo Adomor bútore dhúkai diyé. Januaror bútore diyé de cáhawat yián aníyo Adomor bútore dhúkai diyé. Duniyán diyé. Féristaye ki goitto Allar? Ki goitto? Ebadot goitto. Adomor bútore zette féristare diyé de sifot yián diyé. Sifot yián ebela Adomore hoó de, e Adom, Allar ebadot gor. Januaror bútore diyé de cáhawat yián zette Adomor bútore diyé, cáhawat hoó de, e Adom, Allar ebadot no goris. Sais abar, eçé tui ikká tikká lamba cúça hotá hoibi. Ódode goru zendilla maar fúañti sóo duñre, héndilla tui ódode tor ziyór fúañti, tor bóinor fúañti, tor hálar fúañti, tor sazir fúañti borabor duñrile tollai honó ocubida no óibo ya. Ya eçé no duñrer? Hon har fúañti duñrer hísab asé né? Kiyé duñrar? Cáhawate duñrar. Allah hoó de duniyán golai diyé, Rosule hoó de Allah taala boni Adomor bútore duniyán golai diyé. Akóló diyé, cáhawató diyé, diyé thanathaní. Cáhawate hoó de bilot za, eçe filim soler, akóle hoó de mosídot za, azan diyé, diyé thanathaní. E thanathanir mazé, فمن غلب عقله على شهوته. Thanathanir mazé zar akóle thaniyóne cáhawatore óçai feli faijje, mogulub gorí faijje, akól ziti zaigói faijje, فهو أعلى من الملائكة. Hoó de e Adom íbaya féristattú bare bout beci uore, subhanallah. Adom íba har uore giyói? Féristar uore giyói. Kiyá? Féristar uore zai faribó, férista guná no goré de no né? Añára to guná gorí, guná gorí baade ken féristar uore zai faribó? Hín Rosule hoó de hotá. Allar buzurgane edin ókkole formadde, از ملائک بهره‌داری و از بهایم نیز هم، از ملائک بهره‌داری و از بهایم نیز هم، بگذر از حظ بهایم کز ملائک بگذری. Gorí zanile féristar uore zai faribá tui. Ze maincóre akole thaniyóne, cáhawotoré emmikká goríyóne, mosóit golai faijjé, Allar ebadotor mazé lagai di faijjé, Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mazé e boni Adamor sontan ibá foriṣtar uore tobka hásil goijjé. Foriṣtar bout uore. Hóde zodi, ومن غلبت شهوته على عقله, thanathani diyé dé eçé, cáhawotor loi no fare, akol moglub ói giyói, akol óri giyói, akol emmikká ói giyói, cáhawot ziti giyói, fozoror azan diyé mosjidor jamator sáte nomaz foribálla de akole hoór. Cáhawot hoódde uçíbi re gúmottú, eén córe kiyólla uça forer, arekká gorí gúm zasé na. Eén mozar gúm, raite rait bór filim saiyódde gúme no dóre, yá ekká mozar gúm dóijje de thaimor mazé keéne uçí mosjidot zabi? Hoçé zaito sodde, gúm zasé na. Eén hoi tuáñre bisánattú uiththó no de, cáhawote thaniyóne raái diyé. Akol emmikká ói giyói, cáhawot uottú ziti faijjé dé óile, foiyamboror pak zubane formadde, فهو أسفل من البهائم. Hóde íte goru solottú bare, cúorottú bare hóraf. Hone hoódde? Foiyambore hoódde, íte cúorottú bare hóraf, kuñurottú bare hóraf, goruttú bare hóraf, solottú bare hóraf, maar fúñde fúñde duñre de sol ibáttu bare hóraf. Ude foiyambore hoódde no, Allah hoiyé Kuran Córifot, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Hóde íte sair thénga goru solor dóil. No, no, hóde, yáttu bare hóraf. Honnúa? Zibá kiyólla banaiyé yían hoói fari baade yó, yían nogorí yar ultha gorédde óile, íte kiyóttu bare hóraf? Sair thénga goru solottú bare hóraf. Tóile aiyó bela. Añára ehón namor belat gile mozolum, hazor belat gile ki tóile? Zalem. Kiyá? Allah kiyólla banaiyé de añáre yían hoói faronor baade zodi añára ham yían nogoríyone zodi cáhawot loi duñrit dóile, mone hoódde yían loi duñrit dóile, e duniyar musolmanor maiya morot, duniyai akérat dunú jahanor mazé zalemor lecce tuçiyone, إن الله لا يحب الظالمين. Allah zalemore fosóndo nogoré. Allah zare fosóndo nogoré, ítar thíkana jahannam óibo de no na? Tóile jahannamor girós bana foribó. Allar dóra zette sokto, jahannamor girós boinnom de eçé. Hó baadi, hódin aññí ónno fai de, ó Allah, abar ekká di feçá asé na. Jahannamot zaibo de manúic úne bóle, foilla cúrur mazé Allar hañsé sual goríbolla himmot nogoríbo. Kurane Pakor ayator mazé asé, jahannamot zoilte zoilte bordac gorí nofarí, jahannamor daregare hoibó de, ó jahannamor darega, tor Allare ekká hoóse na. Ki goríbolla? Añáráre arekbar ekká gorí duniyait di feçáito hoóse na. Bála ham goríbolla. Otóba yían zodi nogorédde óile añáráre ekká jahannamor mazé mari félto hoóse na. Allah hoódde, aññí ítararé duniyait ó nodi feçáiyum, jahannamor mazé abar ítararé mariyó noféliyum, فإنهم لا يموتون فيها. Jahannamor mazé nomoribó ítara. خالدين فيها أبدا. Fura zibon, sirohal, abadul abad zibon jahannamot kára foribó. Tóile aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, Allah kiyólla banaiyé de yían, edún ulamaye keram ókkole añáráre foittó thaimor mazé engori hoói donor baawujud yó, abar añárattú akól táki baade yó, sóiyi salem giyan táki baade yó, edin hoóiyone, fúniyone, nizor akóle giyane thani loi banaiyé de ziyanolla yá hamman gorí nofaridde óile, añára hondóranor himmot loi Allar azab búk goríbolla redi ói táikki de. Eén himmot honíkkattú asé? Dile dibo de, bera jahannamot ki óiye? Engori dana códiri gorédde manúic, ziyólot der, abar aimottor de, hóde uçá ze meçit foijjé, meçit boddi uça foré. Ín keén nogoijjóm? Mane, e meçit boddi uçédde bóle? Hon himmot loi goróddin? Engori cáhoc hoçé faiyó? Ze cáhoc loiyóne dana códiri gorór, naformani gorór, cúd kor, gúc kor, beforda solor, zuwa kelor, mosóit nogolor, ulamaye keramor hotá nofúnor, ín beggín foran asé de gorí faródde. Foran nan hone diya? Allar diya foran loi Allar naformani goródde musolmanor maiya morot ól. Ó begana maiyafua, begana morotfuar dhákottú boiyóne sokka kelodde morotfua maiyafua ól. Allah sailé tor foran yían sokka kelodde thaimor mazé urot gorí thani loi feli nofaré na? Faribó na? Yá ki goríta? Hé? Engorí zur gorí gorí solodde. Allah saitó buli zur gorí añçodde re, tuáñra dunozonoré fattór banai félai no farito na? Farito na? Foran yían loi zaigói no farito? Hon cáhos loi toiyar táikko de engorí? Engorí guzdi jahannamot zaibolla redi óiyo de, cáhos cín hoçé faila? Foran nán gilé mottor, bolor fam giyé fán fóñt gorí fáçar one. Hétolla Allah Robbul Izzote añára onora beggúnoré sóihi akol, buddí, giyan diyé de yían loiyóne ulamaye keram ólor hotá mozin amol gorí, Kuran hádisor rucnir mazé nizor zindogi haçái, nizor iman ar amaloré thík goríyóne, duniya yíanottí táite Allar azabottí basi, jonnotor girós boni fari de édoronar amol goríbolla beggúnoré kobul gorí louk. Amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.